Bandolo o Kristo Yesu nde dindolo na msango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. O nyola jowe lasu lawenge di mala olanga o kalata Petro nya boso bepasi belonde beba mwemba mulonde mutoba. Nde na di malanga mo esele biso dilonge mwenge nomba bebweya beba dibongola jemeyala. Dibongola jemeyala lende Yesu dale dibam tondianula kisenamo bolongi bwa bosimako tondianu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko. Masuma nde matengen bola bewa awa Yehova mwekedi onyola bunbunya bwa ndedi nde na nini ponda eyala namse ponda o Kristo Yesu sango. Amen. Kalata Petro nya boso bepasi beba mwemba mtoba utene tila bena e banja ekwala be o betiledi na ombwa na maboka dalela tongo o Sion lena diposobe na la tiki nu nu dubemo asimende solisabe. Amen. Bandolo o Yesu insona mwemba makwalisane biso onyola dalela tongo makwalisane biso na nunyi nanu madube di dalela tongo asimende solisabe. Din dalela tongo lende Yesu Kristo. Onyola nika nde dibela beno odubemo. Din dalela tongo dilanga be ka dale la tiki lena di posobe. Din dalela tongo. Otikao na kao ni posobe. Dibe mpe ebola tobotobo. Ebanja dalela tongo ndele dale le mwenya. Oasa dibondi le mwenya buka mawondi mese na omonya nde gita la muna mwa bolongi mu masikimeno. Dalela tongo. Yesu atena Kristo edalela tongo ke epende nunyena omonya nde dibela beno osemeye biso bese. Din semeye di masemeye nomonya ndele eyembla ya dube na lakisane di bene nomo ni ainyena na monde jenombaki. Bona tete na bona yeye. Janga menso obia. Janga men ojokwa osemeye o monya Kristo. Nu Kristo nutalkwala na ya namba abinyo bawoli na babambe mio na midili nde na mabola binyo wumse. Monde ebiso dalela tongo. Monde edalela tongo la mwemba mwaloba. Mopende adonga membe na tika be eseme yasu olongela su lese. Tele biso miso na diwele jene kengenge. Na mwenya mwadi ndale o Kristo Yesu sango. Amen. Na mabolande wa masoma tete o nyola yene yala. Bola wa masoma o nyola na okwalisane biso nyola dalela tongo enamo Kristo pende emo. Nyenyena bewekedi bese tobo to badu bedi bese babiela bende osikime na semeye omonyao. Atelakise biso na lisibupe nika ponda esekana emapulano de tele biso mudio mwa penya tele biso mudio mwa penya odinala Yesu Kristo. Mabele wa onyola mikusa na bana banyuwe tete obibetemedi babu obipena emapula babo esemen leye babo na Kristo nde emo batingame na mo. Mabele wanyola mambo wa masu mabele pe wa pete onyola mwemba mongo chamidi wasinyese na wabe bana bongo otonjika tongo la wasindi ba masobeno na babe elangisan ya muyau mongo na ndolango o dina la Kristo Yesu nde na makwaneno owana bolala wa masoma. Amen. Momene tete adolise bunya bwanyu ongwane binyo jimbamo ka esemenu Kristo Yesu. Amen.